Yoq. Вообще harom narsa eken. Sardor aytadi, qısıp o'tiring deydi. Mandira tushirolmaydi bir narsa, ебанутый. Maǵan qara, ey. Ебанутый, ебанутый. Kim o? Qara, AWM, AWM, AWM sizge. Zaryad tuga. Kimde? Ana, o'tadigan anang bor-ku. Anangga olasan. Lazer. Magnit. Qara, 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 qara. Qo'ling qaltirayapti. Hello, hello, hello. Hello. Hello, Malay. Lo, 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 endi ne? Keshe aytpaqshı, bir ton satıp aldım. 0,1. Ana, Telegramda Ernazar taslap qoyıp edi. Yoq, oynap turıptı ele. Yoq. Aqsha bar edi azǵantay. Keshe gruppamǵa berip edi. Qarız bar edi. Короче, ana koshelokka sap kórdim da. Ne, Notcoin turǵanınıń qasında bar ǵoy. Sol jerge saldım, ol jerge sasam. Sasam hám 0,1 not, házir qoyıptı, 0,1 not, ton sorap turıptı da. Erteń stipendiya túskennen keyin endi ana jaqqa sap kórmesem, ózim kosheloktıń ózine sap kórmesem, 0,1. Házir ne, házir 48 te turıptı. Oynap turıptı. 50ge kóteriledi, túsedi, kóteriledi, túsedi. Kettik. Stream baslap otırsań ba? Sen черный ekran qılıp qoy. Qara ekran. Kettik. 95 qosıp ekran. HDR de 95 shıǵadı. Sonı настройка islep otırman. Keyin ne, 70 ne bolıp qaldı? Ne? Túsip ketti FPS qayta. Jańa nege shıq, ana ring bar ǵoy, sonı shuqlaǵan edim ba? Ring bar ǵoy, ana atxana tiygende. Let's fight together. Yaq, boldı, boldı, istedi, istedi. Endi dahshat boldı. Ultra HDR shıqpaydı sende, ya? HDR tek. Ultra HDR me? I need a weapon. I need a weapon. Mende de HDR. HDR de jay eki kún oynap kórdim. От души oynap tur. Qosıp taslaǵan ishten, братан. Qaraqalpaq pa или qazaq pa? Qaraqalpaq pa или qazaq pa? It is showtime. Qaraqalpaq qoy, garantiya. Okay. Oy, grafikam HDR de alıp qoy. Home deydi. Qaraqalpaq qoy, ana garantiya. Oy, sen qosılmadıń ba? Sákir. Okay. Mına házir sekiz kórdim. Okey deydi, qaraqalpaqsha. Qaraqalpaqsha da. Sonı aytsań, okey dep atır ǵoy. Mına, ana, bayraǵınan tanıdım. Ay, men ólemen-aw. Gabonnıń bayraǵınan tanıdım. Ay, men ólemen-aw. Ana, quwıp ketti ǵoy. Mine jerge laqtırıp jiber. Ё-моё. Men, короче, jerge túsip kettim. Action RPG bolıp ketti mınaw. Постоянно jerge túsip ketsem. Bilmeymen, ústine túse, laqtırıp jiberdi jerge, parashyut ashılmay. Seni qashıp kettim dey berse de. Oy, al, keldim. Qasımda birew júrip pa ya ústimde júrip pa, túsinbey atqanım. Mınaw qayaǵımda júrip mınaw? Basıńa barayın ba? Ústimnen sekirip túspesin, áytewir. Kelseń kel. Sál seyflaw men bitti. Sen keldiń endi. Ay, sol ústide ya, ya. O, tústi ǵoy. Ólmey aldı ma? Óldi ma? Ólmey aldı. Ólipti. Ólipti. Ayaǵı sekirip. Просто nok bolmay aldı. Ha, joqarıda júripti al. Tús, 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 tús. Ana jerde. Qoy tur, qoy tur, qoy tur. Ashıq, ashılma, ashılma. Taǵı birew tústi ǵoy. Óltirdiń ba? Nice. Mınaw jańa birdiń óltirgeni onı. Jaqsı bala. Tak, oybo. Watch out! Короче, bizlerden basqa jeti adam bar eken sonda. Help! Oy. Kómektesińder! Marked a location. There are enemies nearby. Kómektesińder! I need your help, I just... Shot, qaqqa adam tústi. Okay. Oy! Awesome. Help! Awesome, awesome. Taqta. Qasımda. Ay, давить etti. Ana, teammatein давить etip jibershi, Ayzar. Eger bilgen bolsań. Oh, no, no, no. Oy. Házir comeback qılaman, comeback. Yaǵaw, yaǵaw, o jaqqa túspey-aq qoy, boldı. Altı kill isledim, boladı. Qáte boladı. Oy, bo. Rekord. Úsh kill bolıw kerek edi. Adam ba, bot pa? Bilmeymen, meniń qasımda adam joq. Okay. A, sen ar jaqqa túspeń. Marked a location. O. Help! Watch out! Hozir, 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 hozir. A, eki shıǵıp ketti ǵoy. Eki kirdi ǵoy. No. Oy, ishke kirip ketipsin ǵoy. Ё-моё. Ishke kirip kettim. Ekewi. Gaz qoyıp turıp ólemiz. Hay, eshki de joq. Ya, oynay ber. Kórip otırman ǵoy. Okey. O, drop taslap ketip. Как раз adam keledi, óltirip ketedi. Oy. Aylanıp qaytayıq. Birew tústi ǵoy. A, ólgen jerim tústi. Ay. Oy, ol headshot endi boldı ma? Altı kill, segiz uran. Durıs tasladı jańaǵılar. Qoy, ya. Maǵan taslamadı. Maǵan taslamadı. Qayaqtan kóredi? A, neden kóredi? Shaqırsayshı. Qosılmaydı, ekewi onday ne bolıp tur. A. Olar hám ekewi bolıp turǵan eken be, túsinbedim. Old friend. Awa, ekewi bolıp turǵan. Yandıradı, kúydiredi, anam kúydiredi. Kas, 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 kas. Shaqırdı ǵoy. Keshe men bir jaqtan skin aldım da, biraq qayaqtan qoyaman? Oy, keyin. Hi, everyone. Hello, hello, hello. Hi, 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 hi. Oy, kas, kas, baslaymız. Hár jaqtan keledi eken ǵoy, M6. Hár jaqtan? Dedi. Qaptaldan keldi de, jańa Ronaldoń aytadı. Bayqamay qaldım onı. It is showtime. It is showtime. Biyday kill. Ё-моё. Júrgenime qara. Ya, oń jaqtan? Qaydım, ana bir tekedey bir zat satıp alıp. Kirip kete. Sol. Hidden. Shadow of the Erdtree. Precious. Precious. Bir kalash pulemyot penen bir adam. Mınaw qalay jańa bizler menen teńdey sekirgende tez túsip ketti-aw. Túsinsem bermez. Kaska. E, má, FPS tústi. Negizi taza taktikalar shıǵıp ketti. FPS má túsip ketti. Uy, xeta deydi. E, má, ne boldı? Qaytarsa, ey, grafikań. Birew ólip qaldı ana jerde, birew emes, ekew. Ey, má. 3 FPS bolıp qaldı ma? Qaytarshı, sol 3 FPS. Oy, oma. Óldim ba? Óldiń. Ústimizde adam bar ǵoy. Ey, má, mınaw. Hello dep shıǵadı. Óldiń ba, shıǵıp kettiń ba? Oy, bul. Layk basıp jiber, layk basıp jiber, yaqshı. Ilajı bolar. Mınaw ne seniń neń sarı bolıp turıptı, tómende. Pingin quwıp atır bir ochki dep. Ne de bar? Jazıp qoydı. O, ne, RP missiya orınlanbaǵan. Ja, sonshasın orınlap shıǵıp. What the? Óldi me jańaǵı ózi? Botsań sen degen. Subscription. Kóshe. Neshe adam kirip otır? I got five eliminations just now. Qıyratıp júrip edim, qıyratılıp qaldım. Warzone jerlep ketip atır ba? I need a weapon. Ústi shish, ele islemediń ba? Keshe telefonda RP bar ǵoy, RP. Ne, Battle Pass. Sol ásten kóteriletin edi, házir tez kóteriletin boldı. Burınǵı halına qayttı. Tásir etedi. Zatlar kúsheyedi, uroven kóteriledi. Yamasa RP kóteriledi, sonday. RP emes te, endi Battle Pass. Oy. Sekiriw! Mazgi. Ay, qáte boldı-aw. Shar, shar, shar ettiredi maǵan qarap. Bóbegin shuqırǵandan kóre, amin dep jiberedi. Shúkir! Birewdiń eki killin áketip qaldı. Sógip atqan shıǵar. Mazgi, o jerge de túse me adam? Qayaqta baraman seniń qasıńa? Qalay baraman? Ólip qalmadıń ba? Seyftiń ba? Watch out! Watch out! Gaz, gaz, gaz. Qoyıp tur.